Makgulong A Matala. Lesedi FM le hae le mofuthu. O mamedi dumela. O mametse tshebeletso e kgolo haholo. Lesedi FM. Lenaneo le leholo haholo. Tshebeletso tsohle tse leng teng kare ho Afrika Borwa. Motho motle o ntumelle hape o sengona ha ke feta polasing ya Lismo. Mane mo bolailweng batho ba supileng. Haufi le Castle. Ho malapa ohle a hloka halletsweng. Phihle. Ke bone ile mabitso a lona. Askisi. Pepi. Ke basadi ba tsheletseng ba hlokahetseng. Ba bolailweng ka sehloho. Ba thungwa sefahlehong. Ntho e bohloko akalo polasing ena ya Lismo e haufi le Castle. Ha o tsamaya ka mmila wa N5. Ke pakeng tsa Castle mmoho le Bethlehem. Me batho bana ba thuntsweng. Ba ne ba le banyane haholo. Ha ba ha bolawa le ngwana wa moshema ya le modile 16. Ha ba bolai ba ne ba fellwa ke dikulo tsa o bolaya. Ya ba ngwanenwa wa moshemane ba monka. Kenya ka bateng o ra khangwe ke metsi. Ke fetisa matshidiso wa ka. Basadi bana ba sile bana ba bona. Ke bele hape ke leboe sepolesa. Ha ile mona se tshwere ba belaelwa ba babedi. E mong wa ba belaelwa bana ke ngwana ya le modima 20 le metso e mmedi 22 years. Ke mong wa ba belaelwa tshwereng me o tshwerwe ka Bethlehem. E mong wa ba belaelwa bana ya belaelwang ka pulao e sehloho yena ke ngwana 22 years. Me ditlaleho di bolela hore e mong wa bobedi yena o na le dilemo tse 34 years. Wo batho o modimo re akae lefatshe leo o re fileng lona le akae Jehova. Ho etsala eng lefatsheng leo o re fileng lona modimo. Wo ele 13 metsotso ka morao hora ya borobong. O mametse lenaneo le leholo la Makgulong A Matala Sontaha bekeng a kontumelle mothemo hore o seng hona ke e mabenkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Ke fetisitse matshidiso a ka. Le matshidiso a momamedi a motle wa Lesedi FM. Nahana batho ba ilo bolaelwa mosebetsing moo ba sebetsang teng. Nahana bohloko boo.
e le basadi ba sebeletsa bana ba bona. Go tloa moo sepolesa se tshware ngwana ya le modimo 22 e le mmelaelwa ke tsahalong ena. Ba tshwara hape mmelaelwa wa le modimo 34 34 years. E mong yena 22 years. E swabile. Ebile o fumanwe le sethunya. Ke rata o leboa mapolesa ka moo a sebeditseng ka teng. Le entse mosebetsi o motle. Le ha ho bile bohloko heising eo ba e bitsa jwalo, ba sebetsang di heising ba re ke heising, ke tla e bitsa jwalo le nna. Re ya kae? Re ya kae Afrika Borwa? Re libile kae? Ke emetse ho mmona ngwana enwa le yena motjha enwa wa le motse 34 ha hla lekgotleng la dinyewe hosane. Ke emetse ho mmona. Ha o no etsala ne ke tla mmotsa potso ke re hobaneng ngwanaka? Hobaneng ngwanaka? Ho etsahetse eng? Afrika Borwa. Afrika Borwa. Afrika Borwa. Afrika Borwa. Ha ke tsebe. Ha ke tsebe. Hore re ya kae? Ka bela ka utlwa ka motjha e mong hape ke ngwanana kgutlo 3 ya lekwa ya fumanong a bolailwe a tjhisitswe sefahlego. Ke utlwetse ka seo. Le hona mono ke se ke itse phephi. O la bohloko jwalo o le seng le mo wa robetseng teng. Motho mo tla metsotso ke 23 ka morao hora ya borobong. Mathubanyane ke na le wena o sengwana Mohau Makgalemele Elizabeth, le wena Moshwadiba, le wena Mpaitempe, le wena Maratus, le wena Lebo Totlenga, wena Raxa ke a bona, le wena Refile le Carbonare. Ere ke shabele nanki ke no ya kena he shabele tsenge kholo ya le Lesedi FM o re ntate ke dutse le wena o sengwana mncedisi le nanong la Makgulong A Matala first le wena Teboho Phoka ke dutse le wena di makatso re le boa ha o mametse le Lesedi FM montlenyane ke o shebile khutso palesa le wena Ntibitibi ke bona o ka meloding o mametse le Lesedi FM le boa le wena Sibongile Emia o dutse le tshebeletso ya mantlha le wena le hlonono le tlala. Ngwaneso thapelo ya hao e tla fihla lehodimong. E tla fihla lehodimong thapelo ntse ngwe e rapela. Ore modimo a o thuse, a o fe matla, o fihlele tsohle
tseo lakatsang o di fihlela bophelong ba hao, Modimo o tla o thusa. E tla fihla thapelo ya hao, tsatsi le lengwe o tla e fumana karabo. O ske wa nyahama, o ske wa lahla tshepo, o ske wa tlohela fela, dula thapelong, dula thapelong, thapelo ha ebe motswalle wa hao. O ske wa leka wa nyatsa matla thapelo, o ske wa nkela matla thapelo fatshe, thapelo e matla haholo, e kgolo le ho feta mabitla, e tebile le ho feta lewatle. O ske wa nyatsa thapelo, o ske wa inkela fatshe, thapelo e matla haholo. O tla feta bothateng bona bo leng ka hare ho bona. O tla feta boimeng bona bo leng ka hare ho bona. O tla feta ngwana mme, le ha o le thata jwang, o tla feta. Ha hona momamedi, ha hona ntho e matla jwalo ka thapelo. O ske wa bapalla thapelo e matla. O ske wa bapalla thapelo e matla. E tibile le ho feta lewatle. Nna ke makatswi ke motho ha fellwa ke matla bophelong ba hae, a fellwa le ke tshepo ka baka la motho e mong ya tswetsweng jwalo ka wena. Ngwaneso ke wena iketsang, ke wena ya tswetsweng jwalo ka wena, ya ileng a feta letsweleng la mmae jwalo ka wena, a o robe maikutlo, a o robe moya, o dumele wena ka boena. Motho motle, nna ke a makala hore ho etswa ke eng, hore motho a tlo nyahamiswa ke motho ya tswetsweng jwalo ka yena. Morakile ke a bona, Richmond Sokoti ke o shebile, Bafana Ben re a leboha, le wena FD Sotlela, le wena Nyanza ke o shebile ka jeno lenanong la Makgulong A Matala. Motho motle, nna ke makala. Ke makale ke bona motho a sa retswe, a sa tsebe taba tsa hae, a sa retswe ya bohloko. E mong a banana o ipolaya ka baka la motho le khale, a tswetsweng jwalo ka nna, ya tshwanang le nna, ya hemang moya o ko hemang le khale. Motho motle ke a hana ha ke tsebe re na kapa Modimo mphile ntho e nngwe e itseng eo ke sa e tsebeng. Ke a hana momamedi le khale. Ke tswetswe ke mosadi, le yena o tswetswe ke mosadi. Ke a hana ntho eo, ke hana ke shebile ke ntse tjena. O ske wa dumela ho wena o re na ntho e leng ka yo wena o leng ka re ho yona o enka jwang, o fana ka karabo e jwang ho yona ho wena. Momamedi, ke bona motho a sa retswe, ke utlwe motho a theola meokgo e mong a banke qetwa hore nna nka mpa ka ipolaya. O ipolaele motho wa fatshe le, re a feta kaofela lefatsheng, re tlo shwa kaofela rona, re tlo shwa kaofela tsatsi le leng. Le motho a ka re o lakaletsa bobe, le motho a ka etsa dintho ha re enwa ke batla hore a shwe, enwa ke ba a keke a uja, le
ja so shwile a ke ke a uja a ke ke a phela mo no phela ting a ke ke a phela ka tsela o no phela ka yona la ka o lakaletsa bobe bo feng kapa bo feng phahama ema motle ha o potela fela mona a buile mehlolo ho wena a buile ntho di hana o fela a bile a batlile le ba etsana ba hae gore ba mothuse ka wena ha o potela fela o re ke na le modisa ke tlabe ke hloka o tšholwalo ke a o dwitsa tšholwalo mantswana matla hampe e re dira di ka ntloya ke tla o ja monono wa fatshe lena o re le ha dira di ka ntloya ke tla o ja monono wa fatshe lena gobane wena Jehova o na le nna gobane wena Jehova o na le nna ha so le boima o re ke lelaletsa mahlo a ka dithabeng thuso ya ka e tla tswa kae o re thuso ya ka e tla tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe o soga ya hane ba se ba utsudisitse man o hane ba se ba utsudisitse man o motho ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo o hane ba se ba utsudisitse man ba se ba re ba qetile ka wena ba re ba qetile ba se ba re ba qetile ba bua ntho di hana o fela hana man hana phahama ka jeno mo mmamedi motle re tlo qetella maikarabelo ka jeno re tlo bua re etsa karolo ya bobedi ya boikarabelo ho nka maikarabelo bophelong ba hao au sa o tsamaela dingaka ha sa o tshosa ka hore ke tla o loya ho na le batho ba bang ba tshabang lefatsheng mona a tshabe a thothomele mothari yeno ke tla mo loya yeno ke tla mo etsa tjena ye Jesu wa o bona la o kgathetse o tla o lukisetsa selallo thoteng ha ona motho a ka o lukisetsang selallo thoteng ka ntle ho Jesu Kriste ha hona motho ya ka o hlophisetsang selallo thoteng ka ntle ho Jesu Kriste Jesu o bona o kgathetse o saretswe o theola meokgolla o tshaba o bile hore ke a tshaba gore motho enwa o tla nloya ke tla lowa Jesu wa o bona a going ke mshimane wa ka Mike Jesu umpuni so umpo ni hangi khatetsi ki lapile kinya mi pilu o fanne haholo ke a boka ka matla hao ke matlafetse phahama ngwaneso mangwana mme tloela ho dula o saretswe hakana tloela o phela ka hara meyoko ka baka la motho ya aparang masela jwalo ka wena ke lesela hempene ke ya pereng hona jwale ke lesela nke ke ka diwa moyeng nke ke ka dumela hore ke we moyeng ke diwa ke motho ya aparang lesela hantle jwalo ka nna le khale mo mamedi o tla ikutlwa
o tla ikutlwa le ngwana hao ile moyeng mo phahamise o re ngwana ka Jesu tla o etsetsa mokete a o fe selallo le felleng mo ho sena mang kapa mang ya o ka lokisetsa mokete kapa a o hlophisetsa selallo le felleng o re mmina thoko o iphanna morena nka e batla kae menate se le ha mpha hakalo nka e batla kae menate se le ha mpha hakalo nke ke ka batla menate metswalleng hobane metswalle e ka nna ya ntshella tjhefu ba kana ba tshela jwala ba ka tjhefu ba mpolaya ba nna ba tshela seno sa ka tjhefu ba mpolaya nke ke ka batla menate kae kapa kae metswalleng bona ngwana mme bona o ka etsa le bo hona jwale o batlile menate mono sa tlameya ho e batla teng ya ba mane jwale mono nwa teng hona le motho ya o hloileng a tshela ntho itseng ka jwaleng ba hao bona o jwang ka jeno hobane o batlile menate mono sa tlameya ho e batla teng o re mina thoko nka e batla kae menate si ha wena Jesu mphaka lo jwale re batla menate metswalleng re batla menate direng tsa rona re batla menate ho batho ba re hloileng ba re buang hampe ba sa re batleng ke mo re yang teng hallelujah ere ke mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng re kena tabeng e kgolo karolo ya bobedi ya maikarabello boikarabello hore motho lokela hore a bojare a bonke re mathateng tjena hobane re tshaba ho nka le ho jara boikarabello ke mabenkeleng bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke moleba mamamedi a ratehang mamamedi motle mamamedi mong yena o re ke Mmateboho a re ntate thuso o bua le nna la ba ka mpitsa ka mabitso nke ke ka thabisa motho ka nna le khale yena ro ka mane ka meqheleng Fixback ko ha Motjheba re a leboa Mmateboho ha o dutse hona jwale o mametse le nna no la Makgulong A Matala o ske wa leka motho ya parang lesela jwalo ka wena ya parang mose jwalo ka wena ya rwalang dieta jwalo ka wena a o nyahamisa o qete a o tla ikutlwa momamedi a o tla ikutlwa ya tswetsweng jwalo ka wena a o tla ikutlwa motho motle o tla ikutlwa o tla ikutlwa o lokela hore o tiye bophelong bona bo re leng ho bona o tiye tshepe thapelo e be motswalle wa hao ska nyatsa matla thapelo boikarabello ba bang ba re ke maikarabello ba bang ba khoya ka mo ba buang ka teng ka o ya ka dibaka tse fapaneng hona le batho ba hlolehang ho nka ona maikarabello ano ao o buang ka ona ao ka jeno re buang ka ona re ho kae ka jeno o ho kae le wena ka jeno hobane o hlolehile hore o nke maikarabello bophelong ba hao motho ha o ka tseba ho nka maikarabello bophelong ba hao ho na le moo tla ya teng ha o ka ithuta hore lefatsheng mona o ske wa lla ka batho o ske wa lla ka maemo o ske wa lla hore nna ke tswalletswe bofutsaneng lefatshe lena ha lo koloti lefatshe ha lo koloti ho no sna hore o tla ikgethela hore na wena o batla hore o tswalwe kae ho no sna hore o tla ikgethela hape hore o batla o tswalwe ke mang ho no sna boikgethelo ba hore nna ke batla o tswalwa hanyeunyeu ya nang le ditjhelete o no sna bona boikgethelo bo o tswetswe mo o tswetsweng teng
ha ona kgetho ha ona hore o tla tswa mono o tswetswe moo ha ona hore o tlalla ka bofutsana ba mma o tlalla ka bofutsana ba ntatao ha so le tsena lefatshe ha lo koloti lefatshe le jwale wena ka wena o lokela ho ithuta hore o nke maikarabelo bophelong ba hao e re ko bolelle momamedi mme ke kopa ntho eno e ngole fatshe a ko ithute hore matla a o na le ngona a o sebeletse a ska ba kgahlanong le wena e re ke phete a ko ithute hore matla a o na le ngona a o sebeletse a ska ba kgahlanong le wena a ko ithute ho nka boikarabello ka matla o modimo o fileng wona hore matlano a tle o sebeletse a ske a sebetsa kgahlanong le wena wa bona hona jwale ha ona le matla a hore o kanna wa ba le ngwana mona wa ba le ngwana kwana wa ba le ngwana mona wa ba le ngwana kwana wa ba le ngwana mona wa ba le hey a hlokomele matlano tsatsi le leng a tlo sebetsa kgahlanong le wena wona matla ona le ngona hona jwale tsatsi le leng a tlo sebetsa kgahlanong le wena ausiye o mmamele ngwanaka o mmamele moradi yaka matlano a ona le ngona hona jwale a hore ngwana ke enwa ke wa nyeo e mong ke enwa ha e sale wa yane ke wa yane e mong e mong ke enwa ha e sale enwa ha e sale hey matla ona le ngona tsatsi le leng a tlo sebetsa kgahlanong le wena tsa hore matla ona le ngona o nke boikarabelo o nke maikarabelo ka matlano ona le wona hona jwale hore a o sebeletse a ske a sebetsa kgahlanong le wena ka tsatsi le leng matla ona le ngona hona jwale e re ha o sebetsa o bapale ka mosebetsi modimo o adimile mosebetsi modimo o file matla hore o ye university o kene man university ebe matla ona le ngona o a sebedisetsa botawa hore ko wena a tsebala man university ka hore o tla lata jwala o tla organize di-party o tla etsa dintho tse mmakatsang tse swabisang matlano ha o sanke maikarabelo ka matla o modimo o fileng ona tsatsi le leng matlano a tlo sebetsa kgahlanong le wena ke a leboha monna Isaac Mnune ka mona ka qala botjha Villiers ke a bona o ngolletse kwano mona ho WhatsApp ya Lesedi FM hore o dutse le nna tsatsi le leng a tlo sebetsana kgahlanong le wena ke a o bolella ngwana mme ha ke bapale ke a o bolella botawa bo ba hao bo boetsang mono sekolong tsatsi le leng matlano wa botawa bono a tlo sebetsana kgahlanong le wena nka boikarabelo ka matlano a modimo o fileng ona modimo o file matla hona jwale hore o ka kgona ho ikahela ntlo o ka kgona hore o nke loan o ahe ntlo hona le hore o bapale bana ba hao ba be le moo ba dulang teng wena wa bapala o lla ka batho ha o tlameha hore wena ka wena o nke maikarabello tsatsi le leng matlano buti a tla sebetsa kgahlanong le wena e re ke phete nthwena hape tsa hore matla ona le ngona hona jwale a o sebeletse o etsa hore matlano a ska sebetsa kgahlanong le wena ke batjha ba bakae ka jeno ba leng ditronko ka matla a bona ao bane ba tlameha hore ba a sebedise ba nke boikarabelo ka ho sebedisa matla bona hantle empa ba a sebedisa hampe matla bona
ha ke bue hampe ka bona hobane ba le ditoronkong tjhe empa ko fa mohlala o haufinyana ke batho bao ke ba tsebang mme ke batho bao ke ba rapellang hore modimo wa ba thuse ka letsatsi le letsatsi ba nke maikarabello a ketso tsa bona. Ke mang o batlang hore a nke maikarabello a ketso tsa hao? Ke mang o batlang hore a arabe ketso tsa hao, a arabe dintho tsa hao, a arabe ka bophelo ba hao? Nka maikarabelo a bophelo ba hao. Ke a leboha ngwaneso Mmametse le Potchefstroom. Jwale ke lata moruti Maine. Mama Lente ke a leboha, Kgantshe ke a leboha. Ke a bona o dutse le nna. Le wena Ntswa Kisibego ke a leboha. Le wena Mmokgo le Polesa o dutse le nna. Mathemza Malinga o dutse le nna. Le wena Dawina o dutse le nna ka jeno. Tsa hore matlano a o na le ngona hona jwale. Ebe matla o sebeletsang. Hore tsatsi le le matlano a ska sebetsa kgatlanong le wena, o nke boikarabello. Ke mabenkeleng. Hona le momamedi a theola mmeo gona jwala re wa tswa re ntate thuso ha ke ya ka nka maikarabello bophelong ba ka. Bona ke jwang ka jeno. Bona ke jwang ka jeno. Lesedi FM le hae le mofuthu. Ke la temora Maine a o le tjena bana. Moruti wa ka ntate Motau. Ha Hallelujah. Ke mametsa ha o rora ka thoko ka moo. Ke mametsa ha o bohla ha o bina pina ena. Moruti wa O puruma. O phetsa lehodimo. ne ke tshwile kroskawa ka mo ke ileng ka rora ka teng. Ntate Motau re boetse hape re kgutlile. Hallelujah. Re tshwere boikarabello. Ha moruti wa ka. Hey Taba ena e qadile bekeng e fetileng. ntate. Mone re tshwere boikarabello. Re tsama le morena Tafita ha se a tsama hodima mabota a ntlo hore Tafita o na etsa a matha hodima mabota a ntlo hore Tafita ha banna ba le ntweng yena o na batla eng hodima mabota qetela bila bone bo Batsheba. Ha Ntate Motau ntaba e makatsang ke ena. kakata Mofokeng. Ha o hloka boikarabello. Moruti wa O fetoha sera sa hao. ha moruti Ke kopa ke phethe mantswe yana hape ka ka ilile palong. amen. Ke re ha o sena boikarabello, O fetoha sera sa hao. o fetoha sera sa hao. Ntate wa Wena o tlo lwana kgahlano le dipunyeletso tsa hao. hallelujah. O tlo lwana kgahlano le kgolo, kgahlano le tsohle tse molemo tse ntle bophelong ba hao bane o fetohile sera sa hao. Hallelujah. Ntate Motau ha ona taba e bohloko jwalo ka ho hloka boikarabello. O hloka boikarabello o jwalo ka motse ka ntlo e senang mabota. Ha Maine E tla re pula ha ena meya ha ipuka e a phunyeletsa hobane ntlo ena ha ena mabota empa boikarabello. Boikarabello Ntate Motau bo etsa hore ho be le botsitso bophelong ba motho. ntate wa ka. Hobane ha o qala o nka boikarabello, dintho tsohle tseo di etsang o ba taolong ya tsona ha di taolong ya hao. Mme Ntate Motau wa hlokahala hoseng hona moo qadileng teng. Ke ne ke itse mohlomong re tla ke re kgalo teng hanyane hobane o itse le thapelo e na le matla. Hallelujah. Thapelo e na le matla momamedi re tlo tla ho yona re tlo tla re hakolla taba ya thapelo tsatsi le leng re ke re emise mona re ke re botse potso ena na o na le boikarabello na? Na o na le boikarabello na? Na o na le matla hodima se etsahalang bophelong ba hao. Na wena ka ho ikgetha e feta
le tikologo yeo leng go yona na o bontsha boikarabello ntate Motaung ntumelele ke kokote mamating a mmuso nke ke botse na re na le boikarabello na mohlomong ke qadile hodimo haholo e re ke theohele tlase mokhanselara re ya kokota na o na le boikarabello na ntate Motaung ke mo kokotetse ka phoso mohlomong o tla tsoa hora ha e le ya leshome e re ke kokote ntate Motaung metseng e re phelang ho yona re le baahi na re na le boikarabello na ntate Motaung ha e ka ba re sena boikarabello re le baahi jwale bohloko ba hore re qetelletse menwana ya rona e supa batho ba bang mohlomong ke le ho baahi ka phoso e re ke qale hona mona lapeng lena la ha Maine na re na le boikarabello na wena jwalo ka ntate wena jwalo ka mme wena jwalo ka moradi le mo wena jwalo ka mora na re na le boikarabello Hallelujah. ntate Motaung ha o ke ke wa ba le boikarabello Moruti wa ka bua. o blame maemo o blame tikologo Le ditshintshi ya di feta wa di blame. ntate Motaung o tlo bone ha o sena boikarabello na o jwa Hallelujah. ke re o hlola le tshintshi ena ya tshintshi o so nahana hore e rometse Maine. sena boikarabello ba hore ka tlung ka mona ho ditshila ho a nqenga ha o tshwanetse o phuthe o be jwang o hlwekise jwale ditshintshi di tle di tsebe ho ba ka thoko Hallelujah. ntate Motaung ha o ke ke wa ba le boikarabello o tsebe hore o motse o tla kenwa ke dira jwale ntate Motaung mo re qetetseng teng bekeng e fetileng Dafita o sa tsamaya hodima lebota monna ya tlotsitsweng hararo Dafita o tsamaya hodima lebota ke bua ka monna ya jereng tlholo ho yena o tsamaya hodima lebota la ntlo ya hae Hey! Dafita ke ela tsamaya hodima lebota la ntlo ha ke tsebe na Dafita na o na batlang leboteng la ntlo Amen. empa Dafita ke ena Bebele re ka tsatsi le leng mantsibuya Ka tsatsi le leng. ka tsatsi le leng wa tseba ntate Motaung ho na le tsatsi le leng bomamedi wa ipotsa na re o ka re mpa fela re hopotsa molomo ditaba re le kgepeng la 277 re bukeng ya bobedi ya Samuele kgaolo ke 10 le na le motsole mo re temaneng ya bobedi re ka letsatsi le leng ka letsatsi le leng mantsibuya Dafita a tsoha diphateng tsa hae a ya itsamaela hodima ntlo ya borena hale hodima ntlo a rema mosadi ya tolang E le mosadi e motle haholo. e le mosadi e motle haholo ya ba Dafita o romela batho ya botsa tsa mosadi eo Ha thwe na ha se Batisheba moradi wa Eliame mosadi wa Uria mohete na. Dafita ra kena mosebetsi hore na ke mosadi wa mang Ai ha ke a bua hore na o nyetse kapa ha nyana utlwa Dafita na bua mantswe a tswang Dafita ke a tseba o tswang Zanzi ntate Motaung hore mosadi o nkuwa monne mosadi ha nkuwe sefateng Dafita le wena o ka bua ntho tse tje Dafita tse bohloko haka ntate Motaung Dafita le ha o tlile hore o ria ke yena government ya Batisheba le ha o tlile hore o ria ke yena ya tshwereng dileisele Dafita o a romela re molateng o re molateng mamolata ke tsebe ntho Dafita e boneng Maine wa utlwa o thwe mosadi enwa o na tola mme buka engwe e kileng ka e bala ba re botle ba hae le ka moo a neng a eme ka teng ba re Dafita o ile a hana fela ha mosadi enwa a fetoha akore a sheba ka lehlakoreng leo Dafita leng ka lona a mo sheba o tloa sefubeng ba re Dafita itsa bona sefuba sa mosadi enwa a kopana maikutlo man a ferekana jwale ba re kape mosadi enwa o ile a fetoha mme Dafita a mo sheba ho tloa molaleng mona ka mokokotlong a theoha a fihla Dafita ba re Dafita o ile a batla ho bela ntate Motaung ha qeta ho mmona a mo shebile a mo shebile a mo lekotse a ba mo lekudisisa ntate wa ka
ore ya latue mo sore le teng mo mamedi hopola hore mo no sore le teng so le temaneng ya bohlano re mosadi yo wa dula me a romela ho tsebisa Tafita a re ho Tafita ke moimana ndate motang ha kana utlwa hore batho shaba ke moimana Tafita wana hana hore jwale taba tsa hae di tlotla di hlahella jwale gore mosadi eno ka puo ya Mzansi moruti Maine ba re ke preke a tsho jwale re bua ya Mzansi re hela monna tseba se ke le preke he ke inke Maine Tafita hore ha re nyano ho le jwalo re raile hore ya penela re tse re tabeng ya Mzansi kakata ore re ke raile hore ya penele jale ho latua oria mpa o tsebadisha monna ya maboikarabello o tsebadisha hore sena ke sehla sa ntwa monna ha hlokahale be o ka tlung monna ha hlokahale be o betheng ke sehla ntate motang ha o na le boikarabello o tsebadisha season or yena ke season e feng o keke wa ya jala ka season e feng ya o jala ntate motang ka ke tsebe phapusi e ke leng ka hare ho yona ka re ikubella musi hobane ha ke bua ka taba ya sehla ho na le momamedi ya ka bua nnete ya re moruti Maine ke fositse diphokoto ya ka re ntate motang ho bua nnete ke entse flop ka ba ka bana dinako ho na le momamedi ya ka re ke katazula ke timing hobane boikarabello ntate motang bo tsamaya le timing boikarabello bo tsamaya le timing obane ha sena timing nako tse motho a sena boikarabello wa khona mo utlwa yena hana timing o bua le dintho tse sa tshwanelang a di bue ka nako ya sa tshwanelang a di bue tse dingwe phasolo wa fela hara batho ha tsebe tikolo ya leng ho yona bana ha utlwisise disha hobane ha ona boikarabello re ka kena ka hara metse e leng hore hona le batho ba sena boikarabello re ka kena ka hara malapa re ka phuleletsa o tloa mo ke dulang teng ra kena ka kilometeng rona ba le re nyoloa re kena Welkom re tshekalla re ya Kroonstad ho bua nnete ntate motang ha o keke wa ba le boikarabello o qetelletse o bua le dintho tse sa tshwanelang o di bue ai Maine hobane ha ona boikarabello o tseba boikarabello bo tsamaya le ntate motang bo tsamaya le ho itseba hore na o mang boikarabello bo tsamaya le ho itseba gore o mang ha o ka wa itsebala hore na o mang e re ko bolella ntate motang o jwalo ka lesiba kapo mmoko o fetsolwang ke moya Tafita ditaba se di fihlile o sabile a rerile oria a ba etsa matsapa hore oria a tlabewe ka mo ntwa e lohlaneng ka teng a thi leihlo la modimo ha se leihlo la motho leihlo la modimo ha se leihlo le otselang modimo ha se motho hore a tla etse leshano ke ha ntse a shebile a romella moprofeta mohlanka wa hae ntate motang re Kapela 278 re ho chapter 12 bebele bua mantswe yana temaneng ya pele re ya ba Jehova o romela Nathane ho Tafita haleluya atla ho yena hona le banna ba babedi motsong re mo ya mongele morui ya mongele mofutsana morui ona ina le dinku le dikgomo tse ngata oh yes mofutsana ona sena letho ha se konyana ile ngwe nyenyane e tshehadi eo a rekileng a ifepileng e hotse ha hae ya bo e ntse e ja dijo tsa hae e nwa mohopeng wa hae e roba sefubeng sa hae ho yena eka ke moradi kampa ha fihla moeti ha morui yena a bali ho nka tsa hae le khomong tsa hae Maine ai mana ntate motang bebele re ya morui a bale hore a ka kana sakella hae abali abale elena kure lentsolena ho banete ntumelle ke ya dinene ntso ya ba gore abana le bokgona thabo haisa ka ba le khonatha ntate motang ha ka ba re ne re le hae mona re motho ana le stinch ke o na le stinch ntate motang re so di feeling
lentswe leo jwale tsama o lo tshwara konyana ya mofutsana Hallelujah. o nka yona o etsa mohlapolo ka yona Amen. hlaphola ka yona ha qeta o hlaphola ka yona Dafita o a tseba motho a ka etsa ntho eo o lokelwa ke lefu ke temana bohlano Bibele re ya ba Dafita o halefela motho eo haholo a re ho Nathan ka Jehova ya utlwang Motho ya entseng ho o lokelwa ke lefu. utlwa Nathan o re na o re mo yena ke temana ya bosupa Temaneng ya bosupa Momamedi Nathan ya ro Dafita motho eo ke wena. motho eo ya senang boikarabello Ke wena. tlohella ho blame batho motho eo a senang boikarabello Ke wena. ha wa longwa motho a senang boikarabello Ke wena. ha sore ha o ratu o hlowe motho a senang boikarabello Ke wena. ke wena motho ya senang boikarabello Nathan ya bolella Dafita sefahla mahlo. Maine o ka jwale. Oh, morena, Maine. Momamedi ke kopa tshwarelo ke eno mora Maine mohala o re etsetsa mohlolo e ska be ke tima e re ke mabenkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo Momamedi temana yena ho Samuele wa bobedi mane 12 ba re Dafita o ile a halefa ha bolellwa hore hona le morui ya entseng jwalo a ra ke a lefe ka tsenne hobane o entse taba ena a bile a hloka le mohau Nathane a re ho Dafita motho eo ke wena motho eo ke wena Dafita yes the man ke wena Dafita ya entseng thweo e re kete ke fepina hona jwale ke nke moruti Maine hape motho eo ke wena tshwantsong ke boikarabello ba motho eo ke wena Dafita wena ya tlotsitsweng ka makgetlo motho motle ka boela ka mofumana moruti Maine ka kata ntate wa ka tswela pele ntate Motaung ha re shebe ha Dafita ka boikarabello
nako ena kaofela re mo bone a sena boikarabelo moruti monna ya nang le ofisi a sena boikarabelo ha monna ya nang le maemo a sena boikarabelo monna ya tsamayang ka dipotlolomente a sena boikarabelo kakata ntate Motaung e ka nna ya ba re bue ka monna re bua ka mosadi a sena boikarabelo kakata hle empa hanka boikarabelo temaneng ya 13 kgaolo ya 12 e ba bebelero ya ba da fita hore ho nathane ke sitetswe Jehova ntate Motaung boikarabelo bo qala ka hore wena le hore o entse phoso boikarabelo bo qala ka hore o shebe ka ho wena pele skare no ntate Motaung ona le motho a jwetsitse mama da fita hore ke letse phoso ke kopa re ke re mo shebe ka leihlo la moya da fita swabo ya nang le yona bonella nathano re ke sitetse Jehova momamedi mo ntate moruti a leng teng jwale ke verse 13 ya ba tafita hore ho nathane ke sitetswe Jehova ntate Motaung ha teta hore ke sitetswe Jehova amen ha isele mo ho da fita o bontsha ho nka boikarabelo ke mona da fita nka le kgala momamedi ke kopa re shebe ka leihlo la moya letsohong yena da fita o nkile buka o nkile pene ke bona nka le kgala ntate Motaung a theohela ka kgohlong a tsena ka thoko ho motse hobane o batla phethano ho yena amen nako tse ding re itima nako ya hore re iconfronte rona re itima nako ya hore re iphethese ntate Motaung hape re ikomanye hore hobaneng ha o entse tjena empa ha isele ka ho ikomanya ho tshwanetse ho be le tshokoloho amen hobane tshokoloho ha e keke ya ba teng mo wa pheta ntho eo hape da fita ha fitla ka hara kgohlo momamedi wa ipotsa hore a tsamaya sebaka se se telele o tsamaile baka se se telele hobane o sa le leqhepeng la 486 momamedi ha re ye moo tsamaile baka se se telele a re e re nke ke thole phethahalo kelello ya ka le mehopolo ya ka e ke boele hape ntjhafatso empa ka ho fetisisa ke boele ke be le dikamano le modimo o mphupileng ntate Motaung re se re le pesalemeng ya 50 a nang le motso le mong momamedi re pesalema 51 sehloho sa yona se re thapelo sehloho sa yona se re thapelo ya boikokobetso le ho ya ikopela mohau ke re ho monga baphukudi tswela saleme pele ya Dafita ya mohlana phane mo profeta a tlileng ho yena ha Dafita a ne a kene ho Bathsheba ha Dafita a ne a kene ho Bathsheba ntate Motaung bona na re tsa elata kae ntate re tsa elata bukeng ya Samuele re tlotse dibuka tse ngata marena dikronike re tlotse bo Esdras ra theoha le yona ntate Motaung ra feta bo Nehemia bo Estere ra ba ra feta bo Shaba ra feta ka Ipesalemeng haleluya bana le tlele re leng kang fela ha motho a batla boikarabelo motho a batla boikarabelo ntate Motaung o etsa leeto la hore wa tseba ha ke kgutla mona dintho di tlabe di lokile temaneng ya pele hore ho modimo nkhauhele ka lereko la hao ka mehauhelo e meholo ya hao o hlakole ditlolo tsa ka ntlhatse o be o ntlhatswisise bokgopo ba ka o mphekole sebe sa ka ntate Motaung hopola Dafita na ile a itlhatswa eya hle empa kgetlong lena o kopa ho hlatsuwa hobane o ile a itlhatswa pele ha qeta ho nka o tshwanelwa Bathsheba ntate Motaung le hoja a itlhatswitse ditshila di ntse di le teng haleluya hore modimo ke a tseba hore ha wena o ka wa nhlatswa wa ntshokodisisa wa hlatsa bokgopo ba ka ke tlo
sokolega ntate Motaung ke mana ya boraro ya fita o pramisa le sona ha wa surrender wa inela Hobane ke tseba ditlolo tsa ka sebe sa ka sepela ka kamehla. ntate Motaung ha ona ntho e hanang boikarabelo bo fihla ha ona ntho e hanang Maine boikarabelo bo fihla wa inela ha ona ntho e hanang ka boikarabelo wa bojara. ntate Motaung le bataletsang re se ra thusana re hana ho inela Yes. ke ba re thusana ba re blame batho ya fita ka bana marno hona le motho a betsitseng lathana Hey. ke longwe mona ntjena ke mosebetsi wa matsoye Yabo. ke longwe ha wa longwa o itomme Hape ka bana blame are empa le bonyeo le bona ba ne ba etsa ntena hobane ngwana Nathane o sa ya ho bona. ntate Motaung ona le ntshwekileng ka mana yeah, bitswang the dead horse theory. Kakata. Mare, hangata ha motho a ena le diphoso. O na le mokgwa wa hore a shebe batho ba bang ba ileng ba etsa diphoso. O ibitsa the what? Re bitsa the dead horse theory. Usuka man. O na le hore a shebe batho ba bang hore ba ile ba etsa eng ntumelle ke di melentse a leka ho justify diphoso tsa di entseng hore ka ke nnete. Maine ya mama o ska ba tlowa lenaneo la Makgulong A Matala ho na le ntho re tshwanetseng re lokise e re ke lokise naha ntate Motaung thata ba rona ke bona ke ba hore ha re tshwanetse re shebane le maemo re nke boikarabello re batla ntho e ka ya thusang ho tsietsa diphoso e ka diphoso ke nnete Maine ke bothata ba rona ha ba tswela pele ka the dead horse theory ba re o jolo ka motho ha o le jolo o jolo ka motho a palameng pereseleng le ha o ka wa rekela furu ha eno isha e shwele le ha o ka wa nka wa shapa ka sephadi kapa ka phafa o tsebe ha eno yena ha ona mo yang teng Maine tsamaya man o fitlhela o thewa pere ntate Motaung re ke eme mona thewa peremo thewa pere eo e palameng roropa thewa pere eo e palameng e etsa ikaro bohlano feta batho thewa pere e tshwete jo eno sebeletsa ha ona mo yang teng o tla emang ka ile thewa pere thewa e shwele ntate Motaung ha ba tswela pele ka the dead horse theory ba re hape ho na le hore pere ha e shwele ba shebe pere tse ding tse shweleng ke ba motho hore ya ha e ka re shwele ditiri empa e shwele hore na yena e shwele e wa swashamana kapa e kula yena le eo e palame le yona e shwele Maine jwale iketso tse molemo thewa pere eo hallelujah ntate Motaung ke bua ka sebete jalo ka mohlanka wa Modimo hore re tshwanetse re fitlhele kgolo eo re thewang pere ya ho hloka boikarabello thewa pere eo lebaka la hore o dula ntse o tshetshetha o ya hodimo le tlase o batla ditaba o mpa fela o leka ho tshehetsa letswalo la hao hore ntho o e etsang e ka e nepahetse e shwele thewa Maine thewa pere eo Maine ha hona moo yang 2028 tla fihla o ntso le mo haeba ha bo theowe ke bua ka seprofeta o seng hona ha o keke wa thewa pere wa ba le boikarabello ho na le moo tla ya teng empa haeba o ntso le hona moo ntate Motaung dipere tsa rona re a di rata hallelujah ebile re a di babatsa ntate Motaung ha re entse diphoso empa ha re ka ra thusana ra ba le boikarabello jwale ntate Motaung ka feta ke mohlala o motle wa motho a nkang boikarabello ba hae ema ona teng mo Maine ke mabenkeleng hanyane fela moruti wa ka hanyane fela bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo Mommamedi a ke tswela pele ke bala Pesalema 51 moruti wa ka ntate Lefu Maine o re hobane ke tseba ditlolo tsa ka
sebe sa ka sepela ka ka mehla ke sitetswe wena o nnotshi ke entse ho leng ho be mahlong a hao. Ntate Motaung temaneng ya 17 hona grafita hore sehlabelo se ratwang ke Modimo ke moya o robehileng. Modimo ha o kgese pelo e robeileng e hlomohileng. Ntate Motaung a ke reng ke boikarabelo jwale grafita ena o nang ka boikarabelo ba hae hore Modimo ke nna entse phoso ha ona motho e mong. Ntate Modimo ke entse phoso. Grafita ha bua jwalo o bolella Modimo hore sebe sa ka se pela ka ka mehla. Ntate Motaung ha ba hore a nare mara Modimo wa hopola hore o ile a etsahala hore Noe le yena o ile a nwa no Ntate Motaung ha justify O re ke tseba ditlolo tsaka. ore sebe sa ka se pela ka mehla. Hey man, Ore sebe sa ka ke a se bona hape ke a se utlwa se a nkgena Modimo ha o ka wa nhlatswa wa ntsupodisisa. Ntate Motaung Afrika Borwa e ka ba naha e phethahetseng bua Maine. ha re ka ra nka boikarabello. Ke kokota hohle malapeng ke kokota Ntate Motaung di-officing tsa batsamaisi ha re ka ra ba naha e nang le boikarabello. Re kokota mmusong wa dimasepala, mmuso wa diprovince, mmuso wa naha, boikarabello. Ntate Motaung boikarabello bo tlisa phethahalo. Hallelujah. Ha ona hore ha e mong a ile a etsa tjena a kgetsemela e ba re sebedisa ho kgetsemela bakeng sa hore le rona ra kgetsemele. Ha Maine. Ntate Motaung e keke ya sebetsa ka tsela e jwalo re tshwanetse re nke boikarabello. E re ke bue le ngwanena wa ka le moradi ke ba bolelle nkang boikarabello. Ha batswadi ba lona ba ile ba bona phoso le molato ho lona ba dula fatshe le lona jwale nka boikarabello. Boikarabello ba pele kore o ya mma o le ntata o ba bolelle hore papa le mama nna le ntate ke le sitetswe empa ho tloha ka jeno lena ke ikemiseditse ho ba motho ya betere ho ba ngwana yo le tshaba motlotlo ka yena ho ba ke a tsena hore le na le ditebello ka bophelo ba ka le batla ho mpona ke le motho ya phethahetseng wa ka hosane mme leeto leo ha nkeke ka le postpone le qala hona jwale. Ntate Motaung ho nka boikarabello ke tsohle jwale Ntate Motaung mona mo re leng hona teng a se taba ya ho nka boikarabello ho wena fela. Tshwanetse o nke boikarabello le tikolohong eo o phelang ho yona. Amen. O nke boikarabello tikolohong eo o phelang ho yona. O skare bonyeo le bona ba nna ba etsa nthwena ha hona motho a ileng a bua. Ke bukeng ya 400 ke bukeng ya Nehemia le chapter 421. Maine so ile o tlile pesa le mei jwale o 421 e Maine ke kentse reverse ona le ntho tshwanetse o ilata ka metsotso e meraro fela. Nehemia ya moruti. Ntate Motaung ditaba di fihla ho Nehemia hore mamati a senyeile motse o senyeile ho jwang Ntate Motaung. Utlwa Nehemia na ho etsang re kgaolong ya bobedi Kgweding ya Nisane ka selemo sa 20 sa o busa ha Artaka ke mang eo Maine? Ntate Motaung ke Artakesese. Itsa veini le pela hae kanka veini ka ene ya morena. Sefahleho sa hae Nehemia se ne se sosobane morena sefahleho sa o se sosobanetseng. Yes. A tse ha o kufi. Nehemia tsenya no kudiswa ke maemo Ntate Motaung o tseba hore molaetsa o fihlile fela ho yena. Ore hela ha e fana ho hobe maphela Ntate Motaung temaneng ya 11 re temaneng ya 11 jwale Ntate Moruti Maine ka fihla Jerusalema mme ka dula tshiutse tharo.
Kantotlo wa bosiu ke na le batho ba seng ba kae. Obane ke ne ke sa ka bolella motho seo modimo wa ka o se beileng pelong ya ka hore ke se etsetse Jerusalema. Hape ho ne ho se pele sa engwe nna ha e se pele sa eo ke neng ke palamile. Ka tswa bosiu ka monyako wa sekgutlo. Hallelujah. Ka leba nngwa sedibeng sa drakone le nngwa monyako wa moitedi. Amen. Ka ama ka marako wa Jerusalema. Oh. Ka moo e leng dikgeo ka teng. Le mamati a teng ka moo a dutseng a tjhele ka teng. Ntate Motau sheba ntho eo Nehemia e etsang. Ha se yena a tjhisitseng. Ha se yena a sentseng. Ha! Empa Nehemia o nka boikarabello Jerusalema. Wa tsamaya Ntate Motau o lo lekola o etsa ntho e bitsang ka hore ke inspection e nang le due diligence. Wa sheba hore na hantle dintho di senyehile jwang. Nehemia ha felle mona ka ho sheba dintho di senyehile kae. A ka bala nanka ho senyeha ho ya ba wa bua hore jwale bona Jerusalema e senyehile. Re tsebile hore le tlo senya Jerusalema empa se ntho Nehemia e etsang. Nehemia ha qeta ho etsa jwalo o qala ho tsosa marapo a Jerusalema. O bolella mahosana o bolella bana le bona temana ya 17 re le bona tsietsi o re leng ho yona. Ka moo Jerusalema senyehileng ka teng. Le ka moo mamati a teng a dutseng a tjhele ka teng. Ha eta hore tlohong ke 17 Ntate Motau ha o ka wa bala re kwale nano lena tlohong ha re tsosele lerako la Jerusalema. Amen. Re tle re se hlole sekgobong. E re ke ba le moruti wa ka tlong ha re tsoseng lerako la Jerusalema. Re tle re se hlole sekgobong. Ntate Motau ha re tlohong ha re tsoseng ho bolela hore o bokeletsa batho. O re jale re tshwanetse re nke boikarabello kaofela ha rona. Kaofela ha rona. Kaofela ha rona. Ha re na blame hore ke matjhisitseng. Empa njale re tloba motlotlo ka hore re tsositse marako ntate ka lebitso la Morena Jesu. A ko re fe boikarabello hape. Tsosa letshwalo ka hare ho rona hore re be le boikarabello. Ntate bo fedile buile empa nka jano lena bo a khutla re bokeletsa metseng ya bo rona jale re nka boikarabello ka lebitso la Morena Jesu re leboha ntate. Amen. Ntate moruti maine modimo o etse hantle. Ntate Motau ngwana se modimo sebaka etsa mosebetsi. Mommamedi ke mo re fellang teng manane wana o ka iphumanela ona a tla o ruta bophelo nka boikarabello. O ske wa blame batho wa lla ka batho. Ntate maine o buile ka pere empa nna pere ya ka e shwele betere tsa ba bang di shwele ha tjena le bonyeo le bona ta fita hore ke tseba ditlolo tsaka o re sebe sa ka se phela ka mehla o nka boikarabello ba se wa se entseng ba ho kena ho Batsheba a blaming man kapa man a blaming man kapa man moruti o ba dile ditemana kaofela. From UK, morning Ntate Thuso ko mametse a ngwane sohle ya feta ka pelenyana ke a leboa. E rona jwale re late moruti la kaje.